Достар, не сенмен қыз бабай кемінде тұра деп аптырайығыз мы? Сенки, яңа ел байрамының төп тылсымсының ярдымсылары бір урынға елған. Мен де өзімді қыз бабай ролінде ханап қарға болдым. Бәлкі бірінсе тылсымсырын әлі үйренірмін. Сау костюмдар киген қыш хужаларының парады башқалабыдың Ленин майданында өтті. Бында барлығы 400-ге яқын тылсым сайылды. Парадта қатнашыр үшін қыш бабай кеймен кеугіне етмей, изгі күңілі, ярдамсыл, йомарт, башқаларға көтеріңкі кәйеф өлешірге әзір болырға керек. А мен әкелгенде, бұл саралы тәу тапқыр қатнаштым. Шуға көрі тәжірбәлі тылсымсылардан бір несекен ашаларға болдым. Хеніңсе, асын қыш бабай несек болырға тейш? Ну, асын қыш бабай бүтті балаларға хабылықтар әрге тейш, конфеттер әпкерге тейш, мұна менің хамақты құсаймынан. Сондай енді ұсын қыш бабай. Қыш бабайдың майығы ұсын ма, йоқ ма екені несек текшерігі бола? Ну, хақауынан тартып қарай өзілмі ғай, ұсын қыш бабай. Мұна мекі мұна, ұсын көрегін, өзілмей. Қыш бабайдың ярдамсылары еніңсе несе болырға тейш? О, меніңсе тоғаным ярдамсылар қарқылыдан башуына, е, боландарына жеклім. Ярдамсылары бек көп. Өфінің әрбір айнында қыш бабайдың ярдамсылары көп екен. Бұл сара олылар үсінде, балалар үсінде әкият дүниеғын айланды. Шулай болмай не. Шул теклем қыш бабайды бір елі тағыла қайда көріге болай екен. Хен қыш бабайға ашанағың ма? Айе, мен қыш бабайдан ашаған. Яңы елға қыш бабайдан нендей бөлек құраның? Яңа елға мен қыш бабайдан гитара сұраның. Хенің ойлауыңса қыш бабай қайда яшай? Ирінен тауында яшай. Қыш бабай болу еңілдерден түгел. Бұны қазір мен аңланым. Хатта қыш бабай таяғының нендей көзге ие болуын да білем. Тирияқтағыларға байрамса көтеріңкі кәйеф өлешу, балалардың шығырдарын, ердарын тыңлау, дәртләндірі, изге іштәрішлерге илхам бірі. Достар, мұғжиза көсіне хезді ашаныңыз. Яңы елгі ханаулығына көндер қалды. Қыш бабайдан бөлек көруға ұнатмаңыз ма? Оны тағы да қайғырмағыз. Көрегіз ма олар несік көп? Бір кімді бөлекет қалмай асақ. Салауат Заманов, Руслан Бекбаев, Тау-Тау хабар үсін.